Kali bonat lah, kopi na orang. Oh, dah hello. Hala nih, kecok dia tinggal bang eting punya na. Nang dagang berapa? Elemen Robert Teron, Nelirong Hidim Teron, Neli Hidim Teron arong atarlo. Tini laso asai ki claim ke rong isi cingrum si tuar ke no lig katon na bupo ligbor kepat ciklami pura tumta aning arong ben ang cerap dunlo lapen kidodo atum bang office sakuri ki claim atum ta bang arlong sangti nang pidunlo lason si kawedet atum mangge kam si nang cerap dunlo non la claim igbom lo la si nilitum rong asara ahui pen nangkan sek pen la Oktober 2 tarik si aningkan bang dan nilitum sai ciklem pon bom lo la pen ratum an manda nili ekta ningkarong ke lalo nili ka khobor pen alang litum nilitum han gambra panaman nang ipen dontin inut alang litum nang bardu na pot nili churul